Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух аьлла, салам-маршалла ду массо а ладугӀуш болчаьрга. Махкахой, вайна тахана 7 декабрь ду, 2024 шо. ХӀара кхайкхам а вай дӀахьедар Ӏалашо хӀунда ю аьлча, хӀинца дӀабаханчу беттан 25-чохь, 26-чохь Парижехь дӀабаьхьна болуш болу гулам, съездехь шаьш къоманна векалш ду шаьш. Иштта вай цхьа а пачхьалкхе яц кху аренца къомах дош ала стаг а вац, иштта шаьш ду царех дош ала аьлла. И кхайкхам бина болчу нахига, иштта вай махкахошка массаьрга дӀахаийта боху вай. ХӀокху Ницца шахьар чохь, вай Ниццан гондахьа, вай цхьана цхьаъ векал вина а вац, тхуна цига воьдуш, мила воьду аьлла хиъна а дац, я оха цхьана цхьаъ делеге вина а вац цигахь къамел дан. Оха Ниццера совет старейшин цӀарах а, иштта вай ассоциаци, Союз чеченцев Франции аьлла йолуш йолу ассоциаци, иштта вай маьждиг цӀарах а вай дӀакхайкхадо, тхан цӀарах цхьана цхьаъ цига лелаш ца хиларца, цигара гулам а, и тхуна оха векал вина ца хиларца. Кхин а тӀе дӀабоху вай, вай кхузахь вешан йозуш йолчу пачхьалкхе еза а еза, оцу пачхьалкхе урхаллехь болуш болу нах, Дала мукъалахь, уьш нийсонна тӀехь мел бу, тхо цаьрца а ду, оха царна поддержка а йийр ю, царна накъосталла дийр ду, иншааллахӀ. Уьш муьлх-муьлх хийцавелча а, тхуна иза Делан мостагӀчунна дуьхьал къахьоьгуш а, шайн пачхьалкхе паргӀатъяккха лаьаш болуш болу нах а, Дала мукъалахь, тхо церан вежарий а ду, иншааллахӀ. АллахӀ Дала ша реза волуш тӀехь нисдойла вай, Дала барт цхьаъ бойла вай. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.